ne tofanga he fuʻu tāpuaki mo e monū, ko ʻene veʻe tonu ki he kelekele ʻo e ʻOtua. Te ne mamata ai ki ha fuʻu tuʻunga, heʻene tokoto ke mohe, ʻoku tuʻu mei he kelekele ʻo tau ki ai. Pea feʻaluʻaki ai e kau ʻāngelo ʻa e ʻOtua. ʻAlu hake mo ʻalu hifo. Pea ko e ʻOtua tonu ʻoku ʻafio mei he tumutumu ʻo e, mei he tumutumu ʻo e tuʻunga naʻe fai ai e feʻaluʻaki. Pea folofola mai leva e ʻEiki kia Sēkope: Ko e kelekele ʻoku ke tokoto ai, te u ʻatu ia moʻo ho hako. Pea te ke tupu tokolahi ʻaupito, ʻaupito. Pea te ke mafola ʻi he lulunga, mo e hahake, mo e tonga, mo e tokelau. Te ke mafola ʻi māmani. Pea ʻe monūʻia ʻa e kakai kotoa ʻo e kelekele ʻe koe. Kāinga, fakafetaʻi, ko e lea fakahangatonu ia ʻa e ʻOtua, ko e monūʻiaʻanga ʻo e tangata heʻene fononga he moʻui. Ko e foʻi moʻui foʻou kuo ui kitautolu ki ai ʻe he ʻOtua, ko e tāpuaki ia ʻa e ʻOtua maʻa e taʻu fakafoʻituitui. Tāpuaki ia maʻa ho fāmili. Ko e tāpuaki ia maʻa ho hako mo e mokopuna. Ko e tāpuaki ia. Pea ʻe mafola ʻi he lulunga mo e tonga mo e tokelau. Taʻefakangatangata ʻa e mafola ʻo e moʻui ʻa Sīsū Kalaisi ʻi māmani. Ko ʻetau tefitoʻi ngāue. ʻOku ou tui fakapapau, ko e finangalo ʻo e ʻOtua ke fakatokolahi ʻetau kau ngāue, ʻo aʻu pē ke ne toki fakahā mai kiate au ʻa e tokotaha, koeʻuhi ke kau fakanofo. Pea u fakafetaʻi. Ko e finangalo ʻo e ʻOtua ke tau mafola ʻi māmani. ʻE ʻosi ʻetau konifelenisi ko eni, ke tau matuku ʻo fai ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. Ngaohi tangata maʻa e ʻOtua. Hoko ko ʻene kau tisaipale, hoko ko ʻene kau ako, hoko ko ʻene kau moʻui, ko e kakai ʻoku moʻui ʻia Kalaisi Sīsū. Ke kau ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Talamai te tau tupu hangē, tau tokolahi mo ho hako hangē ko e efu ʻo e fonua. ʻA ia ʻe aʻu ʻa e Laumālie ʻo Kalaisi ki he taha kotoa pē ʻoku moʻui ʻi he fonua. Fakautuutu ʻaupito ʻetau tupulekina, koeʻuhi ko Sīsū. ʻA ia ko e hanga ʻe he ʻOtua ʻo ui kitautolu ke tau moʻui. ʻOku ʻi ai e tāpuaki lahi ki he toenga ʻo e kakai kotoa pē ʻi māmani ke nau kau ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻE tau fakafetaʻi lahi ai ki he ʻOtua, tau monū ʻiate kitautolu ʻa Sīsū Kalaisi, tau ngāue fakataha. Tau tui falala fakataha ki he ʻEiki, ʻe tāpuakiʻi ʻa e ngāue kotoa pē ʻe tau fai. ʻOtua Māfimafi, fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Ko hoʻo ʻiate kimautolu, te mau monūʻia. Te mau iviiviʻia, te mau maʻu ʻa e mālohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona, pea ke mau tupulekina, pea mafola ʻi he tapa kotoa pē ʻo māmani. ʻI he tonga, ʻi he tokelau, ʻi he hihifo, pea mo e hahake. Te mau kapu kotoa ʻa e fonua ʻi māmani. Koeʻuhi pē ʻosi tuʻutuʻuni, ʻe monūʻia ʻa e kakai kotoa ʻi he pelepelē, koeʻuhi pē ko koe Sīsū. Koeʻuhi pē ko e foʻi moʻui kuo fakakoloa ʻaki kimautolu. Ko e monūʻiaʻanga ʻo e kakai kotoa ʻo māmani, ko Sīsū, ʻa ē naʻe pekia, pea toetuʻu mei he pekia, pea ne ʻafio ʻi he toʻomataʻu ʻo e Tamai, fai homau fotufotua. Pea mau tuku ʻa e kolōlia, fakafetaʻi lahi ki he ʻAfiona. Mau lotu ke ke tāpuekina ʻa e ako Tohi Tapu ʻamanaki ke mau fakahoko ʻi he pongipongi. Laumālie, hāʻele mai ʻo ke tofa totonu hoʻo folofola, pea ke ʻai hoʻo ngaahi lea ʻi hoku ngutu, koeʻuhi ke hoko ia ko e tāpuaki pea mo e monū ki he kakai moʻui foʻou kotoa pē ʻia Kalaisi ʻoku nau monū ʻi ho ʻao ko hoʻo fānau. Pea mau lotu ki hoʻo ʻAfio, hāʻele mai ho Laumālie ʻo tataki, pea ke fakamānavaʻi hoʻo folofola ki homau loto, koeʻuhi ke fufū ki homau laumālie, ke mau fakalaulauloto ki ai he ʻaho mo e pō. Lolotonga ʻemau fononga ʻi māmani, ʻoku taha pē ʻa e tokotaha ʻoku sio fakamamaʻu ki ai homau laumālie, ko koe Sīsū, ʻa e ʻEiki naʻe pekia koeʻuhi ke fakamoʻui homau laumālie. Tāpuakiʻi ʻa hoʻo feohiʻanga kotoa fakafoʻituitui, mei he ngaahi tamai mo e ngaahi faʻē, mo e kau ngāue, kau sevāniti ʻa e ʻAfiona, kau faifekau, kau tīkoni, kau malanga, pehē ki he kau fefine fita, pea pehē foki ki he talavou mo e finemui ʻo aʻusia ʻemau fānau. Mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Ko hanga tokangaekina ʻa e tafa foʻituitui kotoa pē ʻi heʻemau haʻu. ʻIkai te ke tuku ha taha ke tuēnoa he pae ʻo aʻu ki heʻemau fānau. ʻOku ke tānaki fakatahataha ʻemau fānau, ʻo ke fai honau tokoniʻi mo honau tāpuaki. Pehē pē ki he fānau lautohi faka-Sāpate, ʻoku ʻikai te ke tuku noa, ʻoku ke mahuʻingaʻia ʻi he kākoa ʻo e fāmili Kalisitiane, ʻa ia ʻoku mau fakatahataha mai ai ʻi ho ʻao ʻi he uike ko eni. Pea mau fiefia koeʻuhi ko e tokangaekina kimautolu fakakātoa ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona. Ko ia, tāpuaki mai ʻa e fāmili ʻo e ʻAfiona, ʻa ia ʻoku mau ʻi ho ʻao ʻi he pongipongi, ke fanongo mo feohi pea mo e ʻAfiona ʻi hoʻo folofola māʻoniʻoni. Pea ke tataki kimautolu fakakakato hoʻo teu ʻoku fai ʻi homau laumālie. Ko e lotu ia mo e loto houngaʻia mo e fakafetaʻi lahi ki he ʻAfiona. Mau kole kotoa e ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko ʻetau ako he pongipongi ni, ʻa ia te tau ako ʻi he lēsoni hono tolu ʻo e ʻOtua, ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Tau ʻosi ako ki he ʻOtua ko e Tamai, pea ko e ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e taha tofu pē. ʻE moʻui, ʻe māʻoniʻoni, ʻi he ivi ia, ʻi he mālohi, pea ʻi he tauhi lelei ʻo e fononga ʻoku tau fai ʻi māmani. Pea ko ia ʻi he kaveinga ʻo e pongipongi ni, tau ako fakahangatonu, ko e ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Sione vahe 3, veesi 3 ki he 5. Sione vahe 3, veesi 3 ki he 5. Fakamolemole ka tau lau fakataha ʻa e veesi 3 ki he 5. Ke tau lau. Pea tali ʻe Sīsū ʻo ne folofola kiate ia, Ko au ē, ko au ē, ʻoku ou tala atu, ʻilonga ʻa ia ʻe ʻikai fanauʻi foʻou mei ʻolunga, ʻe ʻikai te ne lava ke mamata ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea lea ʻa Nikotīmasi kiate ia, ʻO lava fēfē ke fanauʻi ha tangata ka kuo motuʻa? Te ne lava koā ke toe hū ʻi he manava ʻo ʻene faʻē ʻo fanauʻi? Pea tali ʻe Sīsū, Ko au ē, ko au ē, ʻoku ou tala kiate koe, kapau ʻe ʻikai fanauʻi ha taha ʻi he vai mo e Laumālie, ʻe ʻikai te ne lava ke hū ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Naʻe ʻuluaki tali ʻa Sīsū ʻi he fehuʻi kia Nikotīmasi, ʻi he fakahā ki ai, kapau he ʻikai fanauʻi foʻou ha taha mei ʻolunga. Ko e fanauʻi foʻou, ko e meʻa ʻoku fai mei ʻolunga, fai ʻe he ʻOtua, ʻikai ke kau ha taha. ʻOku ʻikai ko e fanauʻi foʻou ko hoʻo loto ke ke liliu koe ʻiate koe. Pehē te ke tuku hoʻo konā, ka pehē ko ʻene ʻosi, ʻikai. Te ke tuku e konā he ʻaho ni, ko ʻene ʻosi pē ha ʻaho ʻe ua tolu ke toe konā. Koeʻuhi ʻoku ʻikai ke fai ia ʻe he ʻOtua. Ko e fanauʻi foʻou, ko e meʻa ia ʻoku fai ʻe he ʻOtua, ʻikai ke kau ai koe. Ko e liliu ʻo e moʻui, ko e meʻa ia ʻoku fai ʻe he ʻOtua. ʻIa, ko e tali ko ē hono ua, naʻe fai ʻi he veesi 5, talamai ʻe Sīsū, kapau he ʻikai fanauʻi ha taha ʻi he vai mo e Laumālie, ʻe ʻikai te ne mamata ki he, ʻe ʻikai te ne maʻu e moʻui taʻengata. Ko e fanauʻi ʻi he vai mo e Laumālie, ko e folofola ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku fakamoʻoni ki ai e Laumālie. Fakamoʻoni e Laumālie ki he folofola ʻa e ʻOtua. Kapau ʻe nofo maʻu e folofola ʻa e ʻOtua ʻi ho loto, nofo maʻu e Laumālie ʻi ho loto. Pea fakamoʻoni e Laumālie, ʻa e ngāue ʻoku fai ʻe he folofola, ko ʻene fakamaʻa, ko ʻene fakafoʻou ʻetau moʻui. Tau fanongo pehē ʻe Kosipeli ʻo Sione, vahe 15, ʻi he veesi 4, pehē, kuo mou tafe sinoʻi mai eni kimoutolu, ko e meʻa ʻi he lea ʻoku ou fai kiate kimoutolu. ʻA ia ko hono fakalea ʻe taha, kuo mou maʻa eni kimoutolu, koeʻuhi ko e ngaahi folofola. Ko ia, ngāueʻaki ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻa e folofola, tui ki ai ʻa e tangata ʻi hono loto, ke fakamaʻa mo fakafoʻou ʻene moʻui. Ko ia, ko ʻetau fanauʻi foʻou, fai ia ʻe he Laumālie mo e folofola ʻa e ʻOtua. Mātiu vahe 28, veesi 19. lau fakataha ko e veesi 19. Ke tau lau. Ko ia ke mou ō ʻo ngaohi ʻa e ngaahi kakai kotoa pē ko e fānau, ʻi he papitaiso kinautolu ki he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Papitaiso ʻi he huafa ʻo e Tolu Tahaʻi ʻOtua. Tamai, ʻAlo, pea kau ai mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Koeʻuhi kuo pau ke fakamoʻoni ʻa e Tamai, fakamoʻoni ʻa e ʻAlo, fakamoʻoni ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ki he ngāue ʻoku tau fai. Pea taha e fakamoʻoni ko ia ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua. Pea maʻongoʻonga ʻaupito ʻa ʻetau ngāue ʻe fakamoʻoni mai ʻa e Laumālie, ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi heʻetau ngāue. Pea tau fiefia lahi, koeʻuhi ko e ngāue ʻoku tau fai, fai ia ʻi he huafa ʻo e Tamai, huafa ʻo e ʻAlo, huafa ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ke fakahōifua ʻa e foʻi Tolu Tahaʻi ʻOtua. Ke fakafiefia ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua. Ke meʻite ʻa e loto tatau ki he ngāue ʻa ia ʻoku tau fai. Sione vahe 4, veesi 24. Sione vahe 4, veesi 24. Kātaki ka tau lau fakataha ʻa e foʻi veesi 24. Ke tau lau. Ko e ʻOtua ko e Laumālie, pea ko kinautolu ʻe hū kiate ia, kuo pau ke nau fai ʻi laumālie, pea fai ʻi moʻoni. Ko e ʻOtua ko e Laumālie, pea ko e hū ki he ʻOtua, kuo pau ke fai ʻi laumālie, pea fai ʻi moʻoni. Fai ʻi laumālie, ko e Laumālie Māʻoniʻoni ia ʻo e ʻOtua. Fai ʻia Sīsū, ko Sīsū ia ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Ko e hōifuaʻanga ʻo e ʻOtua, ʻa e ngāue ʻoku fai ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni, pea fai ʻe Sīsū. Ko e fehuʻi ia naʻe fai ʻe he fefine. ʻA ia naʻe pehē ʻe he fefine Samēlia kia Sīsū, pea ko e fē leva e potu totonu ke fai ai ʻa e lotu? Ko e moʻunga ni pe ko Selusalema? Pea talaange ʻe Sīsū, tui mai kiate au, kuo vave ni, ʻio, kuo hoko ni ʻa e taimi ko kinautolu te nau lotu ki he ʻOtua, kuo pau ke fai ia ʻi laumālie, pea fai ʻi moʻoni. ʻIkai ke fai ia he moʻunga, pea ʻikai ke fai ia ʻi Selusalema. ʻOku ʻomi ʻe he ʻOtua ʻa e lotu ke fai ia ʻi laumālie, pea fai ʻi moʻoni. Ko koe pē ʻoku ke fai hoʻo lotu ʻi he ʻafioʻanga ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni ko Sīsū. Fai hoʻo feohi, fai hoʻo lotu, fai hoʻo fakafeangai, fai hoʻo fakatau folofola ki he ʻOtua ko e Taʻehāmai, ʻi ho laumālie, nofo ʻa Kalaisi mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Fai ai hoʻo lotu. Pea ʻikai ke ngata ai, ʻoku ʻikai ke fakatefito ʻa e fai e toki fai lotu ʻe te ʻalu ki he fale lotu. ʻIkai, mamaʻo e laulau houa te tuli mai mei ʻapi ki he fale lotu. Hanga he ʻOtua ʻa e lotu, fai pē ia ʻiate koe, laumālie mo moʻoni. Ko e fale lotu ko koe. ʻA ia, te ke lava pē koe ʻo hanga hake ʻi ʻapi. Te ke lava pē koe ʻo hanga hake ʻo meʻalele. Te ke lava pē koe ʻo hanga hake ʻo lolotonga ʻi he vakapuna. Ē, feituʻu pē ʻoku ʻi ai ʻa e tangata ʻoku ʻi ai. Fai hangatonu hoʻo lotu ki he ʻOtua ʻoku ʻi ho loto. tau fakafetaʻi lahi ki hotau ʻOtua. Ngāue vahe 2, veesi 3 mo e 4. Kātaki tau lau fakataha ʻa e foʻi veesi 3 mo e veesi 4. Ke tau lau. Pea naʻe hā kiate kinautolu ha ngaahi ʻēlelo hangē ha afi, ʻo mahehe, ʻo nofo hifo kiate kinautolu takitaha. Pea falefale kiate kinautolu ʻa e namu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, pea nau hanga ʻo lea ʻi he ngaahi lea kehekehe, ʻo fakatatau ki he fakaleaʻi kinautolu ʻe he Laumālie. Fakafetaʻi, ʻaho Penitekosi. Talamai, pea naʻe hā kiate kinautolu ha ngaahi ʻēlelo hangē ha afi, ʻo mahehe, ʻo nofo hifo kiate kinautolu takitaha. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni ia ʻo e Penitekosi. ʻA ia naʻe hā, lolotonga ʻenau nofo loto taha, nau nofo hūfataha, ʻenau fakakaukau mo ʻenau fakaʻamu ki he talaʻofa naʻe fakahā ʻe he ʻOtua, ʻe hifo mai ʻa e Laumālie kiate kinautolu. Pea lolotonga ʻenau nofo loto taha, tefua he potu pē taha, pea mo e ongo mai ʻa e muhi ʻo e hā ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Naʻe hangē ha ʻēlelo ia, ha ʻēlelo afi ʻene mangamanga, ʻo nofo hifo kiate kinautolu takitaha. Pea faʻofale ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻiate kinautolu. ʻUluaki faʻofale ʻi he fale naʻa nau nofo ai. Pea hoko ai kiate kinautolu ʻa ia naʻa nau ʻi he fale. Fakamahino ia ʻe he ʻOtua, ko e tangata, ko e fale ia ʻo e ʻOtua. Ko e temipale ia ʻo e ʻafio ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua. ʻAfio ʻa e ʻOtua ʻiate koe. ʻAfio ʻa e ʻOtua ʻiate au. ʻAfio ʻa e ʻOtua tokotaha fakafoʻituitui kotoa pē ʻi heʻetau feohi. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni ia ʻo e Penitekosi. Naʻe talaʻofa ʻe he ʻOtua ʻe ne lilingi mai hono Laumālie Māʻoniʻoni. Naʻe pehē ʻe he ʻOtua, naʻe papitaiso mai pē ʻa Sione. Ka ko ia te ne papitaiso kimoutolu ʻi he ʻaho ʻo e Penitekosi, ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ʻoku ʻikai ha filifilimānako, ʻoku ʻikai ha laulanu, pe ko ha toe faʻahinga tuʻunga taha. Ko e lilingi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku lilingi hangatonu ia he loto ʻo Simateuteu. Ka ko kinautolu ko ē naʻa nau ʻi he loki ki ʻolunga, toko 120, tangata mo fefine. Talamai, naʻe faʻofale ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻiate kinautolu. Pea nau lea ʻaki ʻa e ngaahi lea kehekehe. Ko e kamata ia ʻo hono hanga ʻe he ʻOtua fakamafola e kosipeli he faʻahinga lea kotoa pē ʻi māmani. Naʻe kamata pē he ʻaho Penitekosi. Fakalea ʻe he ʻOtua ʻa kinautolu naʻa nau ʻi he loki ki ʻolunga ʻaki ʻa e ngaahi lea kehekehe. He kuo pau ke malangaʻi ʻa e kosipeli he lea kotoa pē ʻi māmani. Pea tau fakafetaʻi. Tau lave monū ai ʻa tautolu ʻa e kāinga Tonga, ke tau lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua ʻi he ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ngāue vahe 5, veesi 3 pea mo e ki he 5. Veesi 3 ki he 5. Kātaki tau lau fakataha ʻa ʻa e veesi 3 ki he 5. Ke tau lau. Pea pehē ʻe Pita, ʻAnanaia, ko e hā kuo ke tuku ai ke fakaʻofa ʻa Sētane ʻi ho loto, ke ke toliʻaki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni? Mo ke tuku ha meʻa mei he totongi ʻo e kelekele ʻi he teʻeki ke fakatau, ʻikai naʻe ʻoʻou pē? Pea hili hono fakatau, ʻikai naʻe ʻaʻau ke faʻiteliha ki hono paʻanga? Ka ko e hā naʻa ke tali ai ʻi ho loto ʻa e meʻa ni? Talaʻehai ko hoʻo toliʻaki ʻa tangata, ka ko e ʻOtua. Pea ʻi he fanongo ʻe ʻAnanaia ki he lea ko ia, naʻa ne tō mate ʻi he ngalo ʻo hokotaha. Pea naʻe tō ʻa e ilifia ʻi he kakai kotoa naʻe fanongo ki ai. Kae kehe, ko e tokanga ʻa e ʻOtua ki he meʻa ko e toliʻaki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻIkai ke toe ʻi ai ha fakamolemole ʻa kinautolu ʻoku nau toliʻaki e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ko e toliʻaki e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e toʻa pē ʻoku ne hanga ʻo lau. Ko e tēvolo. Ko e tokotaha, ko Sētane pe ko e tēvolo, ko e tokotaha ia ʻoku ne hanga ʻo feinga ke kākaaʻi mo toliʻaki ʻa māmani ki he ngaahi ngāue kotoa pē ʻa e ʻOtua ʻoku fai. Pea mou tokangaʻi pē ʻa e lea ko ē naʻe fai ʻe Pita. ʻAnanaia, ko e hā naʻa ke tuku ai ke faʻofale ʻa e Laumālie, ʻa e faʻofale ʻa Sētane ʻi ho loto? ʻIkai naʻe ʻoʻou pē ʻa e konga kelekele ke ke fakatau? Naʻe totonu ke ke fakakaukau, pea ke fakahoko hoʻo fakakaukau lolotonga ke ke fakatau. Pea ʻosi hono fakatau, ʻikai naʻe ʻoʻou pē ke ke faʻiteliha ki he paʻanga naʻe fai ai e fakatau? Ka ko e hā naʻa ke fai pehē ai? He talaʻehai ko hoʻo toliʻaki ʻa tangata, ka ko hoʻo toliʻaki ʻa e ʻOtua. Ko ia mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito ʻetau moʻui faitotonu. ʻEtau moʻui faitotonu. ʻO tuku e Laumālie ke taki ʻetau moʻui. Pea ke hanga ʻo fakamaama ʻetau, ke ʻoua naʻa faifai ange kuo tau hanga ʻo toliʻaki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni, hanga ʻe he ʻOtua ʻo fekauʻi mai ke nofo ia mo koe, ko ho taukapo. Pea ko e meʻa ia ʻoku ʻikai ke toe fakamolemoleʻi ai ʻe he ʻOtua ha taha te ne toliʻaki e Laumālie Māʻoniʻoni, ko hoʻo toliʻaki tonu pē ia ho taukapo. Ko hoʻo toliʻaki tonu pē ia ho tokoni ofi. Pea kapau ʻoku ke ʻapasia ki ho taukapo, ka ke fai noaʻia pē hoʻo moʻui, telia naʻa faifai ange kuo ke hanga ʻo toliʻaki ʻa ho taukapo, Laumālie Māʻoniʻoni. Ko ia, ko e fakatokanga pē ia kiate kitautolu. Ka ke tokanga ke sivi ʻa e Laumālie kotoa pē, ʻa ia ʻoku ke fakahoko atu hoʻo ngāue. Ke mahino, tataki ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻoku ke muimui ki ai. ʻOua naʻa faifai ange naʻa ke toliʻaki, pe lavakiʻi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Naʻe fakamolemoleʻi pē ʻe he ʻOtua ia ʻa e lavakiʻi ʻo Sīsū. Lavakiʻi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻikai ke toe ʻi ai ha fakamolemole. Filipai vahe 3 veesi 3. Filipai vahe 3 veesi 3. veesi 3. Ke tau lau. He ko kitaua pē ʻa e kamu moʻoni, ʻa kitaua ʻoku ta fai ʻeta ngāue ʻi he ʻEiki, ʻi he Laumālie ʻo e ʻOtua. Pea fai ʻeta pōlepole ʻia Kalaisi Sīsū, pea ʻoku ʻikai te tau falala ʻi he meʻa fakasino, neongo pe te lava ʻe kita ke falala foki ʻi he ngaahi meʻa fakasino. Tala mai, ko kitaua pē ʻa e kamu moʻoni. Tala mai, ko e kamu moʻoni, ko e kamu ʻo e loto. ʻOku ʻikai ko e kamu ʻo e sino, ka ko e kamu ʻo e loto. ʻA ia ko e liliu ʻa e loto. Ko e tukulolo ʻa e loto. Ko e tukupā ke fakaongo ki he ʻEiki ʻa e loto. Ko e kamu moʻoni. Ko e tukupā ke tali ʻa Sīsū, ko e ʻEiki mo e Fakamoʻui ia ʻi heʻete moʻui. Pea ʻoku fai ʻeta pōlepole ʻia Kalaisi Sīsū. Pea ʻoku ʻikai te ta falala ki he ngaahi meʻa fakasino, neongo, tala mai ʻe he ʻaposetolo, neongo pe te falala ʻe kita ki he ngaahi meʻa fakasino. Ka ʻoku ʻikai ke, ʻi heʻetau maʻu ko ē ʻa Kalaisi ki heʻetau moʻui, ʻoku hanga leva ʻe Kalaisi ʻo fakafoʻou ʻetau moʻui. ʻOku ʻikai te tau toe falala ki he ngaahi meʻa fakasino. Ka tau falala kakato ki he ngāue kuo fai ʻe Kalaisi ʻi heʻetau moʻui. Konga hono ua, ko e taukapo mo e, ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e taukapo mo e fakamoʻui. Sione 14, veesi 16. Sione 14, veesi 16 mo e 17. Fakamolemole ka tau lau fakataha ʻa e veesi 16 mo e veesi 17. Ke tau lau. Pea te u tala ki he Tamai, pea te ne foaki kiate kimoutolu ha taukapo kehe taha. Koeʻuhi ke ne ʻiate kimoutolu ʻo taʻengata. ʻIo, ko e Laumālie ʻo e moʻoni, ʻa ia ʻoku ʻikai te ne faʻa maʻu ʻe māmani. Koeʻuhi ʻoku ʻikai te ne sio kiate ia pē, pea ʻiloʻi. Ka ʻoku fai ke ʻiloʻi ʻe kimoutolu, ʻe nofo maʻu mo kimoutolu. Mo loto. Ko e taukapo, ko e haʻu ia mei he ʻOtua. ʻOatu mai ia ʻe he ʻOtua ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Koeʻuhi ke ne nofo mo kitautolu ʻo taʻengata. Haʻu ia ʻo tāpanekale ʻi hotau loto. ʻIkai, ko hotau sino ko e fale ia ʻo e Laumālie. Haʻu ia ʻo tāpanekale ʻi hotau loto. Nofo maʻu ia ʻi hotau loto. Nofo taʻengata. Ko e nofoʻanga taʻengata ia ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e loto ʻoku tui kia Sīsū Kalaisi. Haʻu ia ʻo nofo mo kitautolu ʻo taʻengata. Pea tala mai ʻe he veesi 7. Pea ko e Laumālie ko ia ʻoku ʻikai ke faʻa maʻu ia ʻe māmani. Koeʻuhi, ko e Laumālie ʻoku ʻikai ke ne sio kiate ia. Ko e Laumālie sio kita. Ka ʻoku ne tokanga ki he ʻuhinga ʻo ʻene haʻu ki he tangata, ke ne tataki e tangata ʻi he ngaahi moʻoni kotoa. Pea te ne fakahā ʻa e moʻoni kotoa pē, ʻa ia ʻoku ʻuhinga e fekau mai ʻa Sīsū ki māmani, koeʻuhi ke fakakoloa ʻaki ia ʻa māmani. 14, veesi 26. Tau lau, toe lau fakataha ʻa e foʻi veesi 26. Ke tau lau. Ko e takapo ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa ia ʻe fekau mai ʻe he Tamai ʻi hoku hingoa. Ko e tokotaha ko ia te ne ako kiate kimoutolu ʻa e meʻa kotoa pē, pea te ne fakamanatu kiate kimoutolu ʻa e meʻa kotoa pē kuo u lea kiate kimoutolu. Ko e ngāue ia ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa ē ʻe fekau mai ʻe he ʻOtua ʻi hono huafa. Ko ʻene hoko ia ko e faiako. Ko e faiako ia ʻo e moʻui taʻengata. Ko e faiako ia ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e faiako totonu ia ʻo e kakai ʻoku tui pīkitai kia Sīsū Kalaisi. ʻIkai ke ngata ai, ka ko e ngāue ʻa e takapo, ko ʻene fakamanatu ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē lea ʻaki ʻe Sīsū pea ke tau. ʻE fakamanatu maʻu pē ʻa e ngaahi meʻa lea ʻaki ʻe Sīsū ke tau. Ko e tokotaha fakamanatu. Ko e tokotaha faiako. Ko e faiako ia ʻo e moʻui taʻengata. Sione 15 veesi 26. Kātaki, tau lau fakataha e foʻi veesi 26. Ke tau lau. Kuo hoko mai ʻa e takapo, ʻa ia te u fekau atu ʻe au mei he Tamai, ʻio, ko e Laumālie ʻo e moʻoni, ʻa ia ʻoku ne haʻu atu mei he Tamai, te ne fakamatala ʻe he tokotaha ko ia kiate au. Tau lau hifo mo e veesi 27. Pea ko e tau fakamatala foki ʻa kimoutolu, ko e meʻa ʻoku mou ʻiate au mei he kamata. Tala mai ko e hoko mai ko ia ʻa e takapo, te ne fakamatala kiate kitautolu ʻa e meʻa kotoa felāveʻi mo e ngāue ʻa Sīsū. Te ne fakamatala kiate kitautolu. Pea te tau hoko ko e kau fakamatala ʻo Sīsū ʻi he māmani. Hoko mai ko ia ʻa e takapo ʻo nofoʻia kitautolu, ʻikai ke ngata heʻene hanga fakamatala mai ʻa e ngāue kotoa ʻa Sīsū fakamaʻalaʻala ki heʻetau moʻui, ka te tau hoko ʻo ko e kau malanga. Tau malanga ʻa e kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi. Te tau fakamatala ʻa e folofola ʻa e ʻOtua ki he kakai kehe. ʻI he ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Sione 16, veesi 13 mo e 14. Kātaki ka tau lau fakataha ʻa e foʻi veesi 13 mo e veesi 14. Ke tau lau. Ka ʻoka hoko mai ʻa e tokotaha ko ia, ʻa e Laumālie ʻo e moʻoni, te ne tataki kimoutolu ki he moʻoni hono kotoa. ʻE talaʻehai te ne lea kiate ia pē. Ka ko ha meʻa te ne fanongo ki ai, te ne lea ʻaki, pea te ne fakahā kiate kimoutolu ʻa e ngaahi meʻa ʻoku tuʻunuku mai. Te ne toʻo mei he meʻa ʻaʻata ʻo ne fakahā ia kiate kimoutolu. Fakafetaʻi. Tala mai ka ʻoka hoko mai ʻa e takapo, ʻa e tokotaha ko ia ko e takapo, te ne tataki kimoutolu ki he meʻa kotoa, ki he moʻoni kotoa. Te ne tataki kimoutolu ki he moʻoni kotoa. ʻA ia ko e ngaahi meʻa ko ia ʻoku fakahā ʻe Sīsū mei heʻene Tamai ko e moʻoni. Pea ko e moʻoni ʻe fakamoʻoni ki ai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Te ne tataki kimoutolu ki he moʻoni hono kotoa. He talaʻehai te ne lea ʻiate ia pē. Ko e Laumālie, ko ʻene ngāue, ko hono fakalāngilangiʻi ʻo Sīsū mo e ngāue naʻa ne fai. ʻOku ne hanga fakamatalaʻi ʻa e ngaahi ngāue kotoa ʻa Sīsū naʻe fai ʻi māmani, koeʻuhi ke fakapaoʻo ia ki he loto ʻo e tangata. Ko e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Tala mai, ʻe ʻikai te ne lea ʻiate ia. Ka ka ʻilonga ha meʻa te ne fanongo ki ai. Nofo pē he laumālie ʻo fakaongo pē, pe ko e hā ʻa e meʻa ʻe folofola mai ʻaki ʻe he ʻOtua ʻia Sīsū. Pea ko e meʻa pē te ne lea. Pea ʻikai ke ngata, ka te ne fakahā mo e ngaahi meʻa ʻa ia ʻoku taʻehā. Ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Ngāue vahe 15, veesi 8 mo e 9. Ngāue vahe 15, veesi 8 pea mo e 9. Kātaki ka tau lau fakataha ʻa e foʻi veesi 8 mo e 9. Ke tau lau. Pea ko e ʻOtua ʻoku fakatokaimanaga ki ai ʻa e loto, naʻa ne fakamoʻoni maʻanautolu heʻene foaki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo hangē ko ʻene fai kiate kitautolu. Pea ko e talamai, pea ko e ʻOtua ʻoku tokaimaʻananga ki ai ʻa e loto, naʻa ne fakamoʻoni maʻanautolu heʻene foaki ki ai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOsi ʻafioʻi kakato pē ʻe he ʻOtua ʻa e loto ʻoku tui pīkitai kia Sīsū. Pea ne foaki kiate kinautolu ʻa e Laumālie ko e fakamoʻoni. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni ko e fakamoʻoni ki he tokotaha ʻoku ne tali ʻa Sīsū. Tuku mai e Laumālie ko e fakamoʻoni. Hangē pē ko e folofola ko ia ʻia ʻUluaki Sione vahe 5, veesi 10. Nautolu tui pīkitai ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻoku nau maʻu ʻa e fakamoʻoni ʻi honau loto. Pea ko e fakamoʻoni ko ia, ko e fakamoʻoni ia ʻa e ʻOtua, ʻi heʻene tuku mai hono Laumālie ke fakamoʻoni kia Sīsū Kalaisi, ʻa ē ʻoku tui ki ai ʻa e tokotaha. Kae pehē ko e ngāue ia ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ki heʻetau lotolotonga, ki heʻetau moʻui. Loma vahe 8 veesi 2 pea mo e 14. Kātaki tau lau fakataha e veesi 2, ʻi he vahe 8 pea mo e veesi 14. Ke tau lau e veesi 2, tau lau. Talamai ʻe he veesi 2, he ko e lao ʻa e Laumālie ko e moʻui ʻaho, ʻoku ne fakatauʻatāina koe mei he lao ʻa angahala mo mate ʻi hoʻo tuʻu ʻia Sīsū Kalaisi. Heʻetau tuʻu ko ia ʻia Sīsū Kalaisi, hoko Laumālie ko hotau moʻuiʻanga. ʻA ia ʻoku ne fakatauʻatāina kitautolu mei he lao ʻa angahala mo mate. Tau lau leva ʻa e veesi 14. Ke tau lau. He ʻilonga ʻa kinautolu tākiekina ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua, ko kinautolu ia ʻa e ngaahi foha ʻo e ʻOtua. Moʻoni. ʻIlonga ʻa kinautolu ʻoku tākiekina, ʻoku nau loto lelei ke tataki ʻa e Laumālie. ʻOku ʻikai ke nau ʻalu fakapāpākū, pe ʻoku nau ʻalu tālaʻa, pe ʻoku nau ʻalu taʻeloto. ʻA ia ko e loto lelei ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Pea tākiekina, taki fiefia, taki loto fiemālie ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻIkai ke faingataʻaʻia Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he tataki hono ngaahi foha, hono ngaahi ʻofefine. ʻA kinautolu tui pīkitai kinautolu ia ʻa e ngaahi foha ʻo e ʻOtua. ʻE kaungā, ʻikai ke toe veiveiua ʻi hoʻo ongongofua, mo hoʻo pāngofua, mo hoʻo fakafaingofua ho laumālie ki he tataki ʻoku fai ʻe he Laumālie, ko e foha koe, ko e ʻofefine koe. ʻOsi fakapapauʻi mai pē he folofola, ko e foha koe, ko e ʻofefine koe. Pea tau fakafetaʻi lahi ai ʻi he Tau hoko hifo ki hono tolu. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e ʻEiki. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e ʻEiki. 2 Kolinitō vahe 3 veesi 17. 2 Kolinitō vahe 3 veesi 17. Kātaki ka tau lau fakataha ʻa e foʻi veesi 17. Ke tau lau. Ko e ʻEiki ko eni ko e Laumālie. Pea ʻilonga ha potu ʻoku ʻi ai ʻa e Laumālie ʻo e ʻEiki, ʻoku ʻi ai ʻa e tauʻatāina. Moʻoni ʻaupito. Ko e ʻEiki ko e Laumālie. Pea ka ʻilonga ha potu ʻoku ʻi ai e Laumālie, ʻoku ʻi ho loto e Laumālie, ko e tokotaha tauʻatāina. ʻI hoʻo tui kia Sīsū Kalaisi, ʻoku ʻiate koe e Laumālie. Pea ko e ʻiate koe e Laumālie, ʻe fakatauʻatāina. Ko e tokotaha tauʻatāina, ko e tokotaha moʻui fiefia. Ko e tokotaha fonu he loto houngaʻia, mo fakafetaʻi, mo tuku kolōlia ki he ʻOtua Māfimafi. Kalētia vahe 4 veesi 5 mo e 6. Kātaki tau lau fakataha e foʻi veesi 5 pea mo e 6. Kātaki ke tau lau. Koeʻuhi ke ne huhuʻi ʻa kinautolu ʻoku tukulaloa ʻi he lao, ka tau maʻu ʻa e opi. Ko e meʻa ko ia, ko e ngaahi foha ʻa kinautolu. Ko ia naʻe fekau atu ʻe he ʻOtua kiate kitautolu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ne kalanga, ʻApā, Tamai. Talamai ʻe heʻetau veesi folofola ko eni, koeʻuhi ke ne huhuʻi ʻa kinautolu ʻoku moʻulaloa ʻi he lao. ʻA ia, ko e pekia ʻa Kalaisi ke ne huhuʻi ʻa kinautolu moʻulaloa ʻi he lao. ʻOku nau nofo ʻaki tauhi ʻi he lao. ʻOku nau pōpula ʻi he lao. Pea pea ke tau maʻu ʻa e opi. Pea koeʻuhi ko e ngaahi foha ʻa kimoutolu, ko ia naʻe fekau atu ai ʻe he ʻOtua ki hotau loto ʻa e Laumālie ʻo hono ʻAlo. ʻUhinga ia naʻe fekau mai ai ʻe he ʻOtua ki hotau loto ʻa e Laumālie ʻo hono ʻAlo. Koeʻuhi ke fakamoʻoni, ko e kakai kitautolu ʻoku tau tui, ʻoku ʻiate kitautolu ʻa e moʻoni ʻa Kalaisi ʻi hotau loto. Pea ko e haʻu ʻa e Laumālie, ko e fekau ia ʻa e ʻOtua, koeʻuhi ke fakamoʻoni ʻiate kitautolu, ʻoku ʻiate kitautolu ʻa Sīsū Kalaisi ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Pea tau fakafetaʻi ai ki he ʻOtua. ʻEfesō vahe 3 veesi 16 mo e 17. veesi 16 mo e veesi 17. Ka tau lau fakataha, ko e veesi 16 mo e 17. Ke tau lau. Ko ʻeku kole ke foaki kiate kinautolu ʻa e tā mo e ʻōmeka ʻa e ʻAfio, ke ne tuku ki hono tangata ʻi loto, ke mou mālohi ai, kae fale ʻa Kalaisi ʻi homou loto, ko e meʻa ʻi hoʻomou tui, pea ʻi hoʻomou aka leva ʻi he ʻofa, mo pulusi ʻi he tuʻunga. Ke mou faifai pea mou lava ʻaupito ke laveʻi, hangē ko e kau māʻoniʻoni kotoa pē, hono maokupu, mo hono lōloa, mo hono māʻolunga, mo hono loloto. Kae kehe, ko e ngāue ia ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he loto ʻo e tokotaha ʻoku tui kia Sīsū Kalaisi. ʻIkai ke fakangatangata ʻa e lahi faufau ʻo e moʻoni ʻa e ʻOtua ʻi he moʻui ʻa e tokotaha. Tala mai ʻe fakahā ʻe he ʻOtua ʻa e mālohi ʻo e ngāue ʻa e Laumālie, hono māʻolunga, hono lōloa, mo hono maokupu, taʻefakangatangata. Hangē pē ko e tala ko ia ʻe he folofola ʻi he palōmesi ko ē naʻe fai kia Sēkope. ʻE ngaohi koe mo ho hako ke tupu lahi ʻaupito. Pea te ke mafola ki he tonga, mo e hahake, mo e hihifo, pea mo e tokelau. Te ke mafola lahi. Pehē pē ʻa e fakakaukau. ʻI he nofoʻia ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni hotau loto ʻa e kakai tui kia Sīsū Kalaisi, ʻe taʻefakangatangata hotau ivi, ʻa hono māʻolunga, hono lōloa, ʻa hono maokupu, mo hono ivi lahi. ʻE fakahāhā ʻe he ʻOtua ʻa e ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi hotau loto ʻo taʻefakangata. ʻUluaki Tesalonaika, vahe 4, veesi 7 pea mo e 8. Vahe 4, veesi 7 pea mo e 8. Kātaki ka tau lau fakataha, ko e veesi 7 pea mo e 8. Ke tau lau. He talaʻehai naʻe ui kitaua ʻe he ʻOtua ki he taʻetā, ka ke fai māʻoniʻoni. Ko ia ʻilonga ʻa ia taʻetokaʻi, ʻoku ʻikai tangata, ʻoku ʻikai taʻetokaʻi, ka ko e ʻOtua. Ka ko e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne foaki maʻa mautolu ʻa e Laumālie ʻoʻona ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Tala mai ʻe he ongo veesi ko eni ʻe he ʻaposetolo, he talaʻehai naʻe ui kitautolu ʻe he ʻOtua, kitaua ʻe he ʻOtua, ki ha taʻetā. Ka naʻe fai māʻoniʻoni, ko ia, ʻilonga ʻa kinautolu naʻe taʻetokaʻi. ʻOku ʻikai ko e tangata ʻoku taʻetokaʻi, ka ko e ʻOtua. Nautolu ko ia ʻoku nau taʻetokaʻi ʻa e kakai, ʻa ia ʻoku nau fakamoʻoni ʻenau tali ʻa Sīsū. ʻOku ʻikai ko hanau taʻetokaʻi ʻa e tokotaha. Ko ʻenau taʻetokaʻi ʻa e moʻui ʻa Sīsū. ʻA e tokotaha, ʻa e tokotaha. Koeʻuhi, ʻoku ne taʻetokaʻi, ka ko e ʻOtua, ʻa ia naʻa ne foaki foki maʻanautolu ʻa hono Laumālie. Ko e ʻOtua naʻa ne foaki ʻa e Laumālie ke nofoʻia ʻa e tokotaha. Pea mahuʻinga ke ʻoua te tau taʻetokaʻi ha taha. Meʻa ia ʻoku tala ai he folofola, ʻoua te tau taʻetokaʻi, ʻoua te tau fakaanga, ʻoua te tau fakasikakaʻi taha ko eni ko ʻene ʻia kalasi. He ko ʻetau fakasikakaʻi ʻa e taha, ʻa ia ʻoku ʻi ai e Laumālie ʻo e ʻOtua, ko ʻetau fakasikakaʻi ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua. 2 Tesalonaika vahe 2 veesi 13. 2 Tesalonaika vahe 2 veesi 13. Kātaki ka tau lau fakataha ʻa e foʻi veesi 13. Ke tau lau. Ka ko kimautolu, ko ʻemau ngāue ke fai, ko e fakafetaʻi maʻu ai pē ki he ʻOtua, koeʻuhi ko kimoutolu siʻi kāinga fefine ki he ʻEiki, koeʻuhi ko e fili kimoutolu ʻe he ʻOtua mei he kamataʻanga, ke mou maʻu ʻa e fakamoʻui ʻi he māʻoniʻoni kimoutolu ʻi he Laumālie, pea ʻi hoʻomou tui ki he moʻoni. ʻAi ke tala mai ʻe he foʻi veesi ko eni, ko ʻemau ngāue ke fai fakafetaʻi maʻu ai pē ki he ʻOtua. Koeʻuhi ko kimoutolu siʻi kāinga ʻofeina, ko e kāinga kimoutolu ʻofeina ʻe he ʻOtua. Koeʻuhi ko e fili kimoutolu ʻe he ʻEiki. Fili kimoutolu ʻe he ʻEiki, ʻe he ʻOtua, mei he kamataʻanga, ke mou maʻu ʻa e fakamoʻui ʻi he fakamāʻoniʻoni, ʻi hoʻomou tui ki he moʻoni.